nii see alustab. Okei. Aitäh, ma pean seda uuesti siis rääkima. Tere, ma olen Rain. Ja täna ma tegelen nutiseadmega. Mis selles probleem on? Probleem on see, kui ma nüüd selle tagakaane siit ära võtan, siis on meil siin väga ilus abstraktne kunst. Naljakas on selle juurde see, et 2 aastat sai läbi. See järelmaksu ja see garantii sai ka, nagu põhimõtteliselt just läbi. Ma olen võtnud selle teo endale ette, et ma parandan selle taga paneeli ära, mitte osta endale uus telefon. Ja seda me siin teemegi. Eks siis ma teen väikse jump cuti ja siis saame näha, mis juhtub. Hello, governor, it's a beautiful day to go and see the queen and have a cup of tea. Okay. Kui ma eksi, siis see peaks olema videviku teema ja see peaks olema sinine. No, alustame siis selle protsessiga. Saime nüüd selle siit lahti. Tundub, et mul on vaja seega siit vaja ära eemaldada. Ja niimoodi me saimegi siis tagumise paneeli küljest ära. Ma ausalt öeldes ma kujutan ette, kuidas ma peaksin nüüd selle lihtsalt siia panema. Siia ma proovin tagasi panna need 2 siia leedi peale. Ja see tundub, et meil on siis olemas. Eks siis see oli minu eemeline ja see on nüüd mu praegune. Tundub, et ma sain tööga hakkama. Aga töö hetk veel nüüd ootab. Ei, töötab. Seal ta täiesti töötab. No tundub, et igatahes ma sain selle tööga hakkama. Siis, kui ma selle telefoni endale hankisin, oli tal siin tagakaameral ühel võra sees. Ma lihtsalt ei teinud mõte, et minna tagasi garantiise selle tõttu. Ja pildi kvaliteeti ta ka ei mõjuta, nii et noh, siis ütles, mina sain hakkama sellega. Siis ütles, ta on veel endiselt hea telefon. Mul on Huawei Pro 20 ja ta on siiamaani hästi töötanud, siiamaani teeb hästi pilte. Mul sellega probleeme praegult ei ole. Ei ole raske, aga samas ei ole lihtne. Aga kas ma kahetsen seda tegu? Ei, ma ei kahetse. See on lugu jälle rääkida. Ja kui ma tõesti tunnen ja tajun, et mul on vaja paremat edaspidiseks, siis ma tõesti vaatan telefoni välja. Aga praegu ta töötab. Nii kaua kui midagi muud ette ei tule, jääb see mulle kätte ja hoian ka seda. Nii kaua kui ma saan veel. Tänud vaatasin seda videot. Mina olen Rain ja ma usun, et me jääb järgmises videos.